bươn mà chôm hôn hào, năm tảo phông khao đáo chôm xuân. Nhing chai xuôn moi cần hôn hí. Ban tơ nưa dăm sư lễ nghi, lượn tông lượn cầu sao giải hán, cầu vinh hoa tàng thó bình an, cầu hoa bióc nhân khang vật thịnh. Lễ nghi nây tơi con tắt mà, thế gian lễ thiêm nhàn cầu mát, bữa nây là lượn nong cầu an. Tón chúa then mà lượn giải hán. Công khó nây lượn nong ơn lai, nhờ công khó nhing chai mà dùm, thăm đảy bản đảy cổ mưa đưa, lễ bất tung lương gian tu thế, hương hoa trà lâu nửa hoàn cháy, kim ngân tàng phái tay nhắm thôn. Khâu lâu tàng bàn bông thương tiên, mỗi cần nhờ công khó chúa then, hăm quan đáp tiên pang, hăm quan làng tiên lễ. Khửn thượng đế cầu an, khửn thiên nhà cầu man, khửn đền vàng vua luông, khửn thượng vương vua hoàng. Lễ mưa quan bắc đầu chúa thịnh, lễ quan mưa nam tảo chúa tứ, lễ nây mưa quan hán cứu tinh, lễ nây mưa mé thịnh quốc mẫu. Lễ nây mưa tu quan tu thô, lễ nây mưa mé bióc mé hoa, ơn mé bióc ban mà, ơn mé hoa ban hư. Then chúa Tây lợp riêu khửn mưa, lợp mà là lợp tưa pay con. Óc tông nà tu thế hom hương, qua khửn bường thành hoàng hành khiên, khửn bo nằm khâu khác, pụt tảo áp bôn áp bióc, áp khuăn khâu lung lắc như đào, áp bôn áp bao, áp bông bản khâu như bióc mặn. Chúa tốc lao đắm tiên, then tốc đền pung ké, mi lễ khâu cầu an, mới cần pay đuối quan, lúc lan cần coi pay cúm hồ. Chúa nhằng khửn thượng đế nộp pang, tiên nhằng khửn thiên nhàn nộp lễ, đắt lễ du thượng đế chắng an. So quan lồng thế gian du mát, cần ké đảy tăng thọ hua khao. Cầu an đảy bình an mát mẻ. Đếch ké đảy hôn hỉ hăn kin, xuân hè tẳng thu đông ón tỏng, công lượn nọng đảy ơn lai, au lăng mà chá ơn chá nghĩa. Dâng chén trà chá nghĩa ten công. Chúc chúa đảy tăng quân tăng chứng, mẻng lẻng pay cứu trợ nhân gian, lượn nọng ơn công then mãi mãi. lảo bánh hoa đại ngàn, tiên tông không bánh biểu sơn lâm, bánh biểu lòng nữ có thành thon, bánh hoa phong tơ cang và cả biển. Lâm tuyến thân mùa bó quý xuân, bánh hoa phong sơn lâm thác thờ, mặn tạo thêm bióc ục bóc lang, phưng phưng hòm mùi hương kim quyên. Ống điểm bân mà láo xa căn, cần thế du lương gian cầu man, ton then mà tung ra tiên lệ, khấn mở thượng đế giải sao, tiên lệ mở nam tào trái hán. Cần đương ý văn tinh mong hanh, bánh biểu du sơn lâm sao sáng, mèng hoang du nưa cá kèng su, cần bánh tinh đáy nghìn lưm châm. Tiếng tinh báu tắc không thở than, tinh vui mưa khá tàng thông nhân, tinh chùa mưa hơm tàng hăn kinh, tinh khuyên cần, tinh khuyên mưa hôn nhân hợp lý. Tinh phưi mưa lệ nghĩa tới cân, tinh bản mưa mỏi không ra ruốc, đông y thêm đông dược mì đó, đinh là báu tăng có tự thiếu. Văn tinh khấn canh kéo khấu tung, văn tinh khấn thái canh hin thông, tinh vong lồng khá tông năm hương. Văn con tinh vong lồng long vương hà ba, tới nấy tinh khuyên cần mưa và lương y. Coi chữ thân trang sim cắm bác, lương y từ mẹ óc báu sai. Văn nấy khói hát bài then đàn tinh, các thức gia mỏi tí mà tóm, gia nhân dân mỏi là cần leng măn, tàng mưa chữ tàng căm lương y.